Inggih, semeton sareng sami taler manggala désa sané banget niki, krana sihin taler para pemangku dan sané singgihang titiang. Ampura menawi wénten kirang langkung utawi iwang atur titiang majeng ring Ida Resi taler semeton sané miragiang. Titiang belum sareng. Wénten sané tunasang titiang majeng ring Ida Resi. Sané kalih sampun Ida nicain titiang, mesti wastan ke keterangan-keterangan indik batasan pemangku, kewenangan pemangku. Kaping kalih, mangku sané dados kapendem yening Raya Sekaran. Mangkin mangku sané tan dados kapendem harus né patut mabén, napi mawinan nika tunasang titiang. Ampura titiang, mapinunas titiang nénten uning, matur titiang nénten uning gitu. Taler, yan wénten upacara ngabén, niki berkaitan, napi wastan wénten kaitana sareng ngemong ngempu kayangan, napi wastan niki kesaktian kayangan. Yan sang mayadnya ngabén atiwa-tiwa nika nunas mapakéling utawi nunas tirta, titiang nénten uning napi tirta pamuput, napi tirta napi wastan tunasang ring kayangan pura désa utawi sané lianan gitu. Upakara saking Sang Kelayu Sekaran nika patut napi unggahang, napi ngayat, napi ja sapatutné titiang nunas kapatutan majeng ring linggih Ida Resi. Kaping kalih, sané tunasang titiang, mangkin yadnya, napi wastan nika buta yadnya pesaban nika. Pesaban. Taur ketiga, taur kepitu, lan napi wastan, pesaban ketiga, pesaban kepitu, lantur ring kesanga té sampun taur. Napi suksman nika, napi pengertian nika mangda titiang dados uning, ampura Ida Resi. Wantah sapunika, sapunika pinunas titiang majeng Ida Resi. Suksma. Nggih, lantur, Kak. Kak, wénten pitakén, durus. Malih siki, Bang. Swastiastu, Ida Resi Madé. Om Swastiastu. Sareng titiang nakénang indik wangun lan bebantenan nika kainan Betara napi-napi. Gitu. Kaping kalih, wénten dresta sané mangkin ring Désa Pakraman Pengairan. Ritatkala nyanggra sasih kesanga, wénten niki ring pakubon, pecaruan ring suang-suang palinggih ring wénten lebuk, wénten Padma, Indra Brata, Duka. Nah, ring pangubuk sampun wénten taur. Nggih, wénten, gitu. Sampun wénten taur saking Parisada nika. Punapi nika patut napi-napi wénten pecaruan sané lianan ring taur nika? Amunika genah titiang ring Ida, semoga Ida ngicén. Wah, suksma. Suksma, Jero Mangku Désa, nggih. Asiki Jero Mangku utawi pemangku ten dados mapendem yén sampun miwininten olih Sang Wiku. Yén ten kawéntenan Wiku dados. Niki pertama. Napi ngranang asiki wénten nem dasar. Nem dasarnya di dalam Manusmrti. Asiki jara. Jara niki dilahirkan. Artinya, embasang kén sastra. Nah, mawinten niki embasang sastra. Wénten jara kekalih. Embasang sekala, niki dilahirkan oleh seorang ibu, lekad biasa, niki dados mapendem. Yén embasang kén sastra, pemangku sulinggih, ten dados mapendem. Énten perbedaan niki. Napi né ngranang? Pemangku niki dilahirkan lewat aksara suci merajah. Niki, masang sastra silahkan. Cuman sastra niki cenik, niki bu madan mawinten. Yén sulinggih niki masang kén sastra né gedé, jangkep pralajah, kénten. Nika pertama, mawinan yén sampun sira mbas wit sangkaning Sang Hyang Aji, wenang angadegaken Siwa ring angganta. Ing linggihang Betara Siwa telu. Telu dados mamengku. Yén ulaka bapak-bapak di ungkur durung mawinten dadi ten. Om Siwa ngadeg ring biar nawang mantrané ten dados élingang. Nggih, bedanya nika mapan sampun ngadegang kesiwan. Jadi jan banggul penyambung lidah para umat dan para déwa. Niki ngranang ten dados niki madan jara. Jatma madan. Jara niki wénten usan jatma, wénten jara. Jara niki kehidupan yang semakin tua. Niki ngranang wénten upacara ten dados bener. Napi artin nika? Welaka-welaka prosesnya lewat ketuaan umur. Pemangku dija tuané mangkin sulinggih kasinengguh werda weda. Makanya pemangku wenang sastra, ten dados pemangku ten melajah. Ngancan sué ngambel kapemangkuan, ngancan werda ring weda. Ki. Werda weda, werda yusa. Umur tua welaka welah. Werda weda niki sang sastra duwé. Pemangku dan sulinggih. Ki, jara. Wiadi, ngranang ten dados mabén. Wiadi niki panyungkan. Panyungkan welaka niki lén sareng panyungkan rohaniawan. Panyungkan welaka kéweh ngitungang ngrereh idup sakit fisik. Yén panyungkan rohaniawan, panyungkan sulinggih, panyungkan pemangku, kéweh ngitungang nyama. Niki berbeda niki. Tatuané pateh, artiné matiosan suksmang. Ki wiadi wastan. Jatma, jara, wiadi, pun kénten, dosa. Yén welaka pelih besik, besik dosané. Oké. Yén pemangku pelih besik, dasa dosané. Yén sulinggih pelih besik, 100 dosané. Ané dasa kelawan 100 niki, yén ten kapralina ten nyidang. Itulah sebabnya dibakar dan diambén. Tuh, kénten. Yén welaka pelih besik dadi ten pendem, dadi nu kingsanang dados. Kénten. Ampun kénten. Mertiu terakhir. Mertiu niki kematian. Ané mati napi? Yén pemangku kalih mati. Angga sarira fisik mati, swagina mati besik. Niki pun madan ngantuang bisa. Trestan iraga yén wénten pemangku ten kari, yén paman pemangku puseh désa. Mata bisa désa, napi bentuk barangné, artin bisa kan kaweruhan. Niki wéntenlah wangi. Wangi antuang yén paman mangku di mrajan ageng ten kari. Mangkin antukang bisa, gitu. Dan wangi pemantuk mrika kekawitan. Dan itu perbedaan kén ulah. Iki sumber sebab pemangku itu wajib diambén. Nomor kalih, banten niki yén wénten rayu sekaran tiwa-tiwa, napi munggah wangi napi ten, nampak lawang mangku napi ten, napi ngayat kemanten. Yén pemangku sampun ngamel swadarmaning pemangku, sampunang batek nglukat banten wau punika. Yén sira ngamel aji ketomah aji panusungan, tan keneng kaletehan. Nglukat banten, nglukat sang nangkil, nglukat para umat, itu sampun prasida. Yén ten ngamel tatuané niki, ten nyidang punika. Yén ten ngamel tatwa sampunang ngunggahang banten. Umpama sira uning wau dados mangku suud mawinten mara pitung dina. Durung uning kanggiang ring lapan kemanten wengi. Dados ten ngranjing ka kahyangan, dados lukat antuk damba muncar paling cenik. Kénten. Tua anggén malukat, nak nangkil banten lukat dumun. Terkait dengan pertanyaan Pak Mangku malih siki. Pun kénten. Napi rayunan, napi ten? Ten rayunan. Nika mapragayan Widi banten sangkal ten dadi ngawagin ngejang betén. Yén beneh banten munggah. Kénten. Ané patut munggah ya munggah, ané patut betén, betén. Kénten ampun wénten sor singgih, sisana manut linggih nggih. Kesimpulané, yén umpamané Kak Mangku kari wawang, durung ngamel né wau nika kanggiang di lapan kemanten banten. Nggih. Bénjang yén sampun ngamel nika, nak ampun nikang kén tatwa, yén sira wuh swerda wéda. Ampun maka di mangku, nawang papetekan sastrané. Tan kena kecukupan. Pun kénten, yén sabénjang sampun ngamel niki, panglukatan ampun ngamel, dados banten nika munggah. Biar banten uli jumah nak mati, lukat dumun élingang. Kénten, patuh kén mangkin wénten nak embas di griya, durung mawinten, sampun maraga siwa, iki sampun ten menehin unduk. Kénten, pawintenan ngranang niki, penyucian ngranang. Dan bukan kelahiran. Kénten nggih. Nah, niki. Mangkin, punapi kesimpulan nika yén wénten atiwa-tiwa, celep banten suud ngayat saking undang. Suud nunas tirta di undang ka mangkin. Masuk wangi nika pamangku nglukat dumun sadurung pacang ngunggahang banten. Ampun raris kénten, pamedek sané nangkil niki sampun teka uli nak mati, lukat. Dadi kan selep dados. Élingang nika, yén sampun malukat. Nika pun gunan. Nah, niki kan sampun kalih niki. Raris wangi niki, napi niki suksmané wénten tetiga. Intisari wangi, malih bos dinyaé. Wangi banten, wali banten puniki wénten tetelu fungsinya. Asiki mapragayan Widi, simbol-simbol Tuhan. Nomor kalih bersifat angganta dwi, simbol tubuh kita. Nomor tiga, wénten yadnya. Yadnya inilah pisuguh. Tan sami banten masimbol Widi. Élingang. Wénten aturan. Daksina contohné. Wénten daksina linggih simbol Widi. Wénten mangkin daksina aturan. Daksina ketipat. Nika suguhan aturan yadnya nika. Wénten. Jadi, wangi niki madué simbol tetiga. Dan sami simbol Widi. Dan masih sami suguhan aturan. Umpama cara yén simbol sastra, sami wangi simbol sastra, nika bedanya. Umpama segehan atau satén caru. Umpamané niki, wénten lawar gadang di muka, wénten di kanan niki putih, di kiri barak, niki trikona, simbol sastra. Tapi bukan simbol Widi, élingang. Ang, ung, mang, yén menék, dadi simbol Widi, dadi tripurusa. Dan caru, ya kan? Niki bin bedik, bin bedik niki. Jadi simbol sastra sami wangi. Biar betén beduur patuh. Sastra sami. Simbol Widi tan sami. Aturan yadnya tan sami, beberapa saja. Gitu. Nah, kénten, buku nggih. Nggih, sampun sami. Wénten niki malih siki, Ida, nah niki pitakén Kak Mangku dini, nah ritatkala kasanga mangkin. Nah, niki kan wénten ring pakubonan, ritatkala kasanga niki, terus niki wénten pecaruan ring suang-suang pakubonan. Nah, taler ring kasanga nika, taler yén dudonan saking pariwisata nika kan sampun wénten nasi tawur kasanga. Napi patut pecaruan kasanga ring soang-soang pakubonan nika, dumaning sira malih sané kaaturin nika? Nggih, suksma. Indik pecaruan sasih ketiga, kepitu, kesanga, niki drestané raga niki. Nah, wénten kenem kasanga, wénten taler. Nah, mangkin yén suluhan ring tatuan Siwagama wastané puniki. Ida Betari Durga niki ngamedalang bisama. Bisaman Ida sapunapi? Siki, niki bisaman-bisaman Betari Durga ulaka pang uning taler. Yén anu rare nangis ring tengahing dalu, wénten nak cenik ngeling tengah peteng. Tan wenang kapitakut dening yayah ibu, sing dadi takut-takutin, iki ngaran tadahan kala. Niki dadi sampun tadahan Betara Kala. Ika bisama siki. Singkat-singkat niki nggih. Waktu pun kemakan. Nggih. Nggih, bayu pun luk niki punya jenis mantra niki. Nomor kalih. Niki, yén nak cenik ngeling. Anu wong widada sastra, ada nak dua. Nglaraken tutur-tutur maring tengahing dalan. Jadi, masatua di tengah jalan tu. Terus nuturang agama di tengah jalan, asal tepuk timpal nuturang agama kita di tengah jalan. Niki tadahan kala. Nomor tiga, wénten krama parum ring tengahing dalan. Subak misalnya jeg paum. Suud ngayah paum, jadi ini paum di tengah jalan paum. Niki. Jadi tadahan kala. Ha? Merpat niki penting bisama niki. Napi ngawinang wénten kadi mangkin niki. Hasil ketiga, kepitu, kesanga. Nomor empat, anu manungsa lupia dening pangastulané. Wénten mangkin manusa niki, lanang istri agung alit, ngesap kén kawitan élingang. Niki tetadahan kala. Kok Siwagama wacén rejang bisama Betari Durga, tengah-tengah sa. Mangkin, wénten tas kebalikanné. Cening Hyang Betara Kala I Déwa nyén ja uning rajin ngrastiti kenangané déwa ngaturang sesajén caru sakosidan. Kalimatnya dan ada apa harus mencuklut biasa ketiganya. Aturang caru sakosidan, wenang atulung sira dén para jana ika. Né patut I Déwa sané nulungin, mit empu lamakané sida rahayu. Iki ngranang wénten ketiga pitu pesangon. Di kapan sasih kenem lan kesanga di tatua. Dan resi manggihin ketiga sareng kepitu. Dan né kenem sareng kesanga. Dan napi mawinan ring sasih kesanga niki Ida Betara Yama sami nedunang iringan yén kasar ngubah kawah. Kong rana? Iki mawinan malelamban iraga sasih kesanga. Dan yén kenem niki namluk mrana Ida Betara Dalem mamurti dadi Betari Uma tedun ka sawah gaga. Kiniring prawateking gumatap gumitin. Wénten urang, wénten uleg, wénten napi? Serangga, kapul liu begitu, nyawan liu magaburan, tabuan liu nyawan sarimbung. Nyawan berjuta-juta nyawan makeber liu, dengan munyin tu takut. Sasih kenem ikut itu. Kong rana, yén ketiga sareng kepitu durung resi manggihin niki drestane raga. Dan dresta. Nah, mangkin sampun kénten macaru malih di sasih kesanga napi malih di rumah, mapan sampun di désa. Di désa niki. Nggih. Di désa niki manca warna ya? Ah, nika kan sampun instruksi PHDI. Instruksi PHDI. Nggih. Yén désa pakraman manca sata. Yén banjar panca satta, yén désa panca sana, yén kecamatan panca durga, kabupatén pun wénten Tawur Agung, wénten, pun wénten pah-pahan. Pun wénten, malih ten macaru jumahan soang-soang. Malih. Malih, patut malih. Napi sebabnya malih? Niki kan katuran undangané gedé-gedé di Pempah. Nggih. Tur di Tio. Cenik-cenik iraga niki tan polih undangan. Tan. Jadi macarulah di rumah ngelabain, manut sama Betari Durga niki. Pang rahayu tujuan. Kénten sebenarnya sederhana. Nggih. Napi carané segehan sasahan durus. Segehan perumbun nggih, perlu ten panca satta, ten perlu. Perumbun paling tegeh. Dados tiang macaru panca satta. Ada rezeki nggih durusang, tetapi né beneh nika panca, eka satta. Dan dija macaru di pamupuk né. Dan di pamupuk nika asal makatang nika. Oh, dan asal makatang pun né. Di pamupuk né macaru. Yang ngidang di pamupuk né macaru jumah-jumahan, termasuk di makam, ya. Yén caru pangalang sasih, iki tiap bulan dados. Caru pangalang sasih bin lén iki. Tiap sasih kasa teka macaru nggih, durusang. Karo rauh nyaluk karo jeg macaru. Nika pangalang sasih. Tujuané napi nak pangalang sasih? Caru niki. Pang ten iraga niki keni kabencana tujuan pangalang sasih. Dan yén tiap bulan macaru désa mangkin dadi napi ten caru pangalang sasih wastan. Dados. Tapi yén iraga sifatnya mapahayu nang lok merana, alit, enam kesanga. Itu nggih. Nah, puniki malih kedék ida titiang nyambungin niki pitakén Jero Mangku. Sabar mun kedék nggih. Niki tentang kesanga niki kedék pisan. Nah, riantukan kraman titiang niki, ritatkala pangrupukan niki, napi malih sepisan nyindak Ida Betara sané nyejer ring Ida, ring Balé Agung. Nah, niki kraman titiang biasa niki nglaksanayang caru taun kesanga nika. Yén sampun nyaluk kesanga, jani makatang jani kan macaru jan kénten niki. Nggih. Nah, raris sané aturin nika sang sané kaaturan caru ring soang-soang genah, umpami niki ring dukuh niki macaru, ring natah niki macaru, ring tugu macaru, ring merajan macaru. Kénten niki pelaksanaan niki. Nah, mangkin titiang nunas piuluh mangkin. Napi patut niki pacaru sané nénten ring pangrupukan niki. Wénten kado titiang napi wastana macaru, manah sampun niki macaru kesanga. Saking mawon sané aturin nika nak durung kocap medal niki. Kalau napi wastana nika kalau kesanga nika. Nah, mangkin napi niki gitu. Mangda napi patut ring natar siki kémanten gitu. Durus dulu. Nggih. Pun kénten. Yén macaru sasih kesanga nika sehubungan dengan penyepian. Hubungannya ke penyepian, wau punika, yén macaru pangalang sasih patut di nyaluk kesanga. Patut nyaluk kasa macaru pangalang sasih dulu. Dados napi ten dados, pun wénten di penyepian malih macaru bin pong. Orang lemang, oh, di pangrupuk, di macaru, oh, saya pilih mangkin. Pang lemang macaru, pilih pada dua, temun nika, kemudian. Nah, yén mangkin niki, nécén anggén. Nah, né kesanga niki di pangrupuk, ki sidang macaru di nyaluk kesanga, bakta ka pangrupuk. Nggih. Tuh. Sidang gede. Di sidang. Tinggal ngi sidang kemanten. Cara pot ulasné. Oh, né nganan tongosné ki sidang. Gitu. Punang ruwetan. Ki sidang kemanten. Ketiga tetep napi ten mangkin tiang. Nggih, durusang pangalang sasih wastan. Beneh di awal ketiga patut. Dan patut di awal ketiga itu. Khusus kasanga gén sehubungan dengan penyepian itu di pangrupa. Nggih. Nggih, betul. Nggih. Sampun nika. Sampun nika nggih. Di pangrupa kecap niki. Nah, raris mangkin napi ké patut niki ring dukuh, ring tugu taler ngamargiang ring pangrupa nika ring macaru nika napi ring natar kémanten utawi ring margi. Nggih. Yén ring pangrupa nika ten malih ten macaru di tugu, di pangrupa. Udah lah pelinggih nika lako bin macaru di tebung caru, tekang caru. Lah uyak caru. Hah? Nyepi buung lantas kumpul uyak caru kan? Nah. Ring natah cukup. Ring natah. Di lebuh niki, di margi niki sampun panca sabda. Kesuan ampe dan banjar pakraman. Liwat bedik nika sampun panca sanak. Oh, antek ke kabupaten sampun pasti mabalik sumpah. Dadosné Ida Betari Durga Maya niki iringan kén prawateking para buta ngindeng, ganti ngrupuk niki. Sampun polih lelaban, ya kan? Nah, yén masegah, kéto durusang masegah agung di lebuh nggih. Kirang luput tak samayang bersih puputang antuk parama santi. Om Santi.